Wel, noswaith dda I chi gyd. Mae'n braf iawn I croesawu chi, I roed fy yma heno. Dwi'n gwybod oedd Steff di gyhoeddi yn gynt bach yn gynnus, neu allan mae jyst yn cyfle I ni ymarfer mind over matter. Just think cool thoughts, a fydd bob peth yn iawn. Na, mae ar y ffordd, mae'n cicio mewn fel dwi'n dall. Diolch I chi am bod yn amyneddgar. Dwi'n dall mae lot ohonoch chi wedi bod yn rhywi yn ystod yr wythnos, so da ni jyst yn trio rhoi rhyw fath amrywiaeth I chi. Profi bob math o climates gwahanol yma yn y Cynhadledd eleni. Croeso I chi. Ar Nos Iau, y Cynhadledd, byddwn ni'n clywed nes ymlaen gan Rhodri Glyn, ac edrych ymlaen I weinidogaeth o fel dyn ni'n plygu o dan yr air unwaith eto. Jyst chydig y coeddiadau cyn I ni ddechrau. Fyddwch chi wedi weld, mae yna amlenni ar y setina I chi, fel oedd Steff yn sôn am gwaith y mudiad ac yn rhoi rhyw fath o adroddiad I chi y bore yma. Y bore fori yn ystod yr oedfa bydd yna cyfle I ni casglu hynna I mewn ac y rhoddion yna ac yn cyfle I ni ddiolch i'r arglwydd am y rhoddion yna fel rhan o'r oedfa. So byddwn ni'n neud hynna yn ystod un o'r ymenau, mae'n siŵr, bore fori. So cofiwch am y cyfle yna. Na I ddim atgoffa chi am y 3 peth, da chi wedi arfer y bryn hyn, beth yw'r 3 peth dwi eisiau chi cofio. Ond mae yna gweithgaredde hwyr yn digwydd heno, fydd yna cyfle I mynd am dro ar y prom, fel dwi'n dallt. So mae'n siŵr y peth gorau chi'n neud ydy cyfarfod yn fan hyn, pryd bynnag da ni'n gorffen nes ymlaen heno, a fydd yna criw yn mynd am dro hyd y prom, nes ymlaen heno. Bore fori, cwrdd gweddi, 8:30, a fyddwn ni'n hel yn fan hyn am y tro ola. Os yma, bore fori am 11 I unwaith eto clywed gyndewi, ac da ni'n siŵr yn ddiolchgar iawn iddo fo am ei wasanaeth a'i weinidogaeth os yma. Couple o pethau eraill yn sydyn. Dwi'n mynd I ofyn I Siwan lle mae Siwan dod I fyny, a fel mae'n dod I fyny, dyna chydig o pethau ar goll yn ôl bob sôn. Mae yna Beibl ar goll, mae yna iPad ar goll, a mae yna goriadau car ar goll. Ford. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn Iola. Dyna ni, un peth off y list. So mae yna goriadau car, any takers? Goriadau car? Na? Going once, going twice? Da chi wedi ffindio nhw? O na. Mrs Morris di colli goriadau car, so mae'n siŵr byddwch chi'n licio cyrraedd adre heno. Ond i'n trio meddwl beth sy'n rhywun yn gallu gwneud efo iPad, Beibl a goriadau car. Fatha rhyw... Anyway. Os da chi'n dod o draws y pethau yna, dydyn nhw wrth y ffrant, a na ni trio ffindio y perchenog I hynna. Siwan, dros o'i ti, sori. Jyst cyhoeddiad cyflym iawn. Gret gweld bod gymaint o lyfrau di fynd, diolch yn fawr am hynna. Jyst nodyn ni atgoffa chi bod y siop lyfrau ar agor ar ôl bob cyfarfod wythnos yma. Byddwn ni'n cychwyn pacio fyny ar ôl y cyfarfod nos fori. So, gwnewch yn fawr o'r cyfle cyn hynny I jyst edrych o gwmpas a gweld beth allwch chi brynu, neu prynu ffrind falle hefyd. A jyst I atgoffa chi hefyd, bydd y siop lyfrau Cristnogol yn dre ar agor 11 tan 3 fori hefyd. So, ie, diolch. Diolch, Siwan. Diolch yn fawr. Right. Dwi ddim yn siŵr amdano chi, ond yn aml iawn yn fy mywyd I, byddai'n brysur, fydd pethau yn digwydd yn y gwaith, efo'r teulu, yn y capel, ac yn aml iawn, dwi'n cael y profiad o teimlo fel dwi'n cerdded trwy fy mywyd fel hyn, efo blinkers ar, a dwi'n dim ond yn meddwl am y pethau sy'n digwydd yn fy mywyd I, ac y pethau yna sy'n reit o flaen fi fel yna, fel petai. A be dwi angen yn dyddiol, os dwi'n onest, ydy rhyw fath o weledigaeth well. Rhywbeth I codi fy nghalon, rhywbeth I codi fy llyged, rhywbeth I codi fy ysbryd. A dwi'n ffindio, da ni'n ffindio y geiriau yna yn datguddiad 5:5, sy'n adno'n annog ni
i codi yn llyged at yr weledigaeth hyfryd anhygoel yma o be mae'n golygu i plygu o flaen yr orsedd, o flaen ein Duw, ac i addoli fo a roi mawl a clod iddo fo. Gwrando ar geiriau yma, datguddiad 5:5. Yna, edrychais a chlywais lais angylion llawer, yr oeddent o amgylch yr orsedd, a'r creaduriaid byw a'r heneriaid. A'i rif oedd murddiannau a miloedd ar filoedd. Meddynt a llef uchel, teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais pob peth a greuwyd, yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt, yn dweud, i'r hwn sy'n iste ar yr orsedd, ac i'r oen, y bod mawl, a'r anrhydedd, a'r gogoniant, a'r nerth, byth bythoedd. Amen. Amen. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y weledigaeth yma. Arglwydd, sy'n codi pennau ni, sy'n codi yn llygr a cylonau ni a ysbryd ni, Arglwydd. Y weledigaeth, Arglwydd, o be mae'n golygu, be fydd o fel i plygu o dy flaen di, y cydioddoli di, Arglwydd, oherwydd pwy wyt ti. Yr oen. Arglwydd, diolch i ti, bod ti yma yn presennol efo ni heno yma. Arglwydd, diolch bod ti'n heiddi cael dy glodfori heno. Arglwydd, a da ni'n cynnig i'n hunan i ti rwan, Arglwydd, a da ni'n gofyn i ti dderbyn ein mawl, derbyn ein diolch, Arglwydd. Y cwbl sgynny ni ydi ddwylo wag, Arglwydd. Gofyn i ti dderbyn y cwbl, derbyn y cyfan. Yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i canu. Ein ymyn gynta. Iesu'r adda sy'n rygori. Mab i Dduw a mab y dyn. Yn yr ardd, pan dim trwy'r yno, safau'n gry heb ildio dim. Ef sy'n cyflawni llaweroedd gan roi bywyd newydd un. Trwy farolaeth, symud melltith, sathrwydd satyn drwy ei rym. Amen. Amen. Crist ein harglwydd a'n pen. Ef yw'r dechrau, ef yw'r diwedd. Hallelujah. Amen.
Dwi wedi ofyn I criw o pobl ifanc dod fyny ata fi I helpu fi allan, so ydych chi'n gwybod pwy ydych chi? Now is the time. Os newch chi ddod I fyny, meddwl ydych chi gyd draw fyna yn cuddio? Yndych, da iawn. Dewch I fyny. Dwi'n nabod chi gyd, ydych chi ddim o'r swyl o hynna. Dwi wedi profi hwnna first hand, sawl gwaith. Bys ydych chi, ti wedi fyny fan hyn? Paid efo'r ofn. Dyn nhw ddim yn, mor scary am nhw'n edrych. Go iawn, wir. Dyn ni wedi clywed, os oes yma, am y fyndith mae gwersyllwydd wedi bod yn cael yn diweddar. Ac o'n i jyst yn eisiau holi rei sydd wedi bod ar wersyll, os oes dweitha yn Bryn y Groes, am eu profiad nhw, a beth sydd wedi bod yn digwydd, a jyst pethau oedden nhw wedi cymryd I ffwrdd o'r wythnos. So, na ni jyst mynd rownd, a enw? Dewi. Da iawn. Asio fel ar-lein. Bedwyr. Da iawn. Lily. Gwenan. Gwych. Ti eisiau cadw fo fyna, so na I dechrau fo ti. Ela, ti'n gallu rhannu be oedd thema dros yr wythnos? Be oedd y gweithgareddau I gyd? Be oedd thema'r peth oeddech chi'n gwneud dros yr wythnos I gyd? So, thema ni oedd fel Hollywood a ffilmio a fel stuff fel. A stuff fel yna, gwych, ateb da iawn. Ti eisiau pasio fe I Gwenan rwan, ie? A beth am y cyfarfodydd? Dwi'n dall oedd Rhodri Glyn yn Caplan arna chi, doedd? Sut job nath o? Nath o'n neud yn oce? Oedd o'n iawn, oce, grêt. Be oedd y thema o'r cyfarfodydd ar o'r bawn oeddech chi'n cael efo'n gilydd? Ie, ni wedi edrych ar fel creu pimp rhaid, a ar fel primiau sy'n dweud yn y byd. Gwych. So dwi'n mynd I roi chi ar y spot rwan, faint o'r myfyws ydych chi'n cofio? So gyd I cychwyn os ti eisiau Gwenan. Myfyw barod bywyd. Gwych, a Lily? Myfyw drws y denau. Bez? Fi mal myfyw goleuni y byd. Gwych. Myfyw rhagofod, ie. Da iawn, gwych. Mae'n clapyd yno, mae'n great. Tra ti efo meic, Dewi, be oedd y highlight, eich point yr wythnos I ti, y peth gorau ti'n cofio ar ymwysnos gweitha? Wel, y fel classic gwersyll stwff fel mwynhau cwmni Cresnogion neu rhywbeth stwff fel yna, so... Ie. Ie, a dy pregeth ar myfyw rhagofod, oedd hwnna'n really bwyr, so... Da iawn, hwnna di aros efo ti. So, ie, jyst yn buddugoliaeth stwff fel yna. Da iawn. So, ie. Rwy'n arall efo'r highlights, peth gorau am yr wythnos, rwy'n eisiau rhannu? Ella, gen ti rhywbeth? Ie? Nath ni fynd gorge walking Indian nath o'n fi. Gorge walking? Wedi gwneud rhywbeth fel yna blaen. Ella, dyn ni angen y gliro, ella mae yna bobl yma heno sydd ddim yn dall beth I gorge walking, so beth I hwnna, be oeddech chi'n neud? Wel, cerdded trwy afon fel dros creigiau. Cerdded trwy afon dros creigiau. Dwi'n siŵr mae Steff angen mynd fel hyn o ran health a safety a pethau fel yna, dydy. Ond joio? Profiad da? Reis. Gwenan, pwy oedd y swog gorau? Mae yna rei sy'n ceisio vote chi yn y cornel yna. Fi profiad yn dweud sword fy hun, ond Ellen. Lovely. A Lily, neu unrhyw un arall, os da chi'n rili dewr, pwy oedd y swog gweitha? A cofio, o'n I ddim efo chi flwyddyn yma, so ydych chi'n medru rhoi bai arno fi? Na, joke, dwi'n creu chi aros. Dwi'n tempted I aros I weld beth yw'r ateb, ond na ni ddim yn neud yna. Reit, dyna fo, diolch yn fawr iawn I chi, ydych chi wedi bod yn brilliant, diolch am rannu. Ond o ddifri, dyn ni ddiolchgar I Dduw am ei waith yn bywydau y pobl ifanc yma ac yn dymuno bydd o'n parhau ei waith yn eu colon a bywydau nhw. Dyn ni'n ddiolchgar am waith y wersylloedd yn Bryn y Groes ac yn Pentrynant hefyd. Oedd yna criw yn Pentrynant hefyd o dan arweiniad Owen Jones ac oedd Derek yn Caplan arnyn nhw a dwi'n gwybod oedd fy mab yna hefyd a dwi wedi clywed lot o pethau da oedd diw ar waith yn ddono hefyd ymlith bob peth oedd nhw'n wneud. So cofio amdano nhw yn eich gweddiau. Dwi'n mynd I cyflwyno Rhodri Glyn, neu Rods,
fel dyn ni'n galw fo yn y teulu. Dwi rhyw fath, o'n i'n rhyw fath yn nabod Dewi cyn os yma, ond o'n i really ddim wedi cyfarfod y siaradwyr eraill i gyd cyn neu os yma. Fedra i ddim deud hwnna am Rhodri. Da ni'n nabod ein gilydd ers chydig o blynyddoedd erbyn hyn. Mae ddau ohono ni wedi disgyn head over heels am merched o pan di tudur. So, ond mae Rhodri yn weinidog yn Capel y Ffynon, yn Bangor, a mae yn cyd-lynu rwydwaith Daniel Rowland, sef hyfforddiant diwyneddol Cymraeg hefo Union ers 2023. Cyn hynna, mi oedd o'n broalyd, 12 mlynedd. Nath o cael ei magu yn Deiniolen ac yn Capel Curig, a cyn hynna, oedd o'n coleg yn Aberystwyth, lle nath o dod i ffydd, dod i bywyd yn ystod i amser yn fyno. Dwi'n mynd i gwahodd o fyny rwan, ond fel mae'n dod i fyny, dwi'n cofio tro cyntaf fi cyfarfod Rhodri, dwi'n siŵr os fydd o yn cofio hyn, ac yr ysym ella fydd o ddim yn cofio, tra oedd o'n Aber yn myfyrio yn fan hyn, nes i ddod lawr unwaith i siarad efo'r undeb Cristnogol, Cymraeg unwaith. Oedden ni'n Pantycelyn, os dwi'n cofio'n iawn, ac o'n i'n siarad, dwi'n cofio beth oedd testyn neu pwnc yn noson yna, ac oedd Rhodri yn eistedd yn y res ffrant, yn y res blaen yma yna, ac yn cysgu. Trwy ddefo gyd. Dwi'n siŵr os di hynna'n myfyrio o'n i ar beth ti'n dweud. Dwi'n jyst yn addo, na i ddim wneud yr un fath i ti hynny. Ond, diolch i ti, Rod, am ddod ato ni heno, edrych ymlaen i clywed gen ti. Jyst eisiau rhoi cyfle i ti rhannu cwpl o pwyntiau gweddi, da ni'n gallu fod yn cofio amdan ti a'r gwaith y capel ac yn y blaen dros y dyddiau nesaf. O ran yr eglwys, da ni wedi cael y fraint o ddathlu 20 mlynedd o'r Eglwys Efengylaidd Mangor, Capel y Ffynon, eleni. Ac fel rhan o'n dathliadau ni, mi fyddwn ni'n cynnal diwrnod hwyl cymunedol cychwyn mis Medi. Ac felly, sy'n ni'n gwerthfawrogi'ch gweddi chi dros hwnnw, ymgais i ni ddod i nabod pobl yn yr ardal lle da ni'n cyfarfod. Da ni'n Hanolfan Penos Garnedd ers rhyw 2 flynedd. A cyfle da i ni wahodd pobl i ddod ato ni, i ni ddod i nabod nhw, iddyn nhw ddod i nabod ni, a gobeithio bod honno'n bont i'r Efengyl. Felly, o ran yr eglwys, sy'n ni'n gwerthfawrogi gweddi am hynny. O ran y gwaith hyfforddi hefo rhwydwaith Daniel Rowland, mi fyddwn ni'n cychwyn cynllun o'r enw Hogi Haearn. A mae hwnnw'n mynd i fod yn grŵp trafod ar-lein, lle da ni yn trafod diwinyddiaeth, gwirioneddau Beiblaidd, a sut mae hwnna'n edrych i ni sy'n gweinidogaethu yn Gymraeg. Felly mi fydd hwnnw'n cychwyn mis Medi, os dyw ei mynd, ganol mis Medi. A yn gweddi ni ydy, y bydd o yn helpu i Haearn Hogi Haearn, ac y bydd hynny yn dwy'n ffrwyth wrth i bobl fod yn fwy hyderus, yn trin gair Duw yn y Gymraeg. A bod ni trwy hynny, yn gweddi ni trwy'r amser, ydy bod ni'n gweld ffrwyth yn yr eglwysu wrth i'r gair gael ei gyhoeddi, bod yna ymatab i hynny hefyd. Felly, sy'n ni'n gwerthfawrogi gweddi am y ddau beth yna. Diolch. Diolch yn fawr. Da ni'n mynd i clywed gen ti nes ymlaen. Ond cyn yna, dwi'n mynd i wahodd Rhodri George i fyny i ddarlleniad ni, a wedyn ni arwain ni mewn gweddi. Dyna fi hwn, ia. Mae'n darlleniad ni heno'n dod o Efengylaidd, penod 13, i darllen yr 9 adnod cyntaf. Yr un adeg, daeth rhyw rai am mynegu iddo, Iesu, am y Galileaid y cymysgodd Peilat ei gwaed a'i hebyrth. Atebodd ef hwy, a ydych chi'n tybio fod y rhain yn waith pechaduriaid na'r holl Galileaid eraill, am iddynt ddioddef hyn? Nac oeddent, meddwl wrthych. Eto, os nad edif ar hewch, fydd erfydd amdano'ch oll yn yr un modd. Neu'r deunaw hynny, y syrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam, a'i lladd. A ydych chi'n tybio fod y rhain yn waith trosedwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, meddwl wrthych. Eto, os nad edif ar hewch,
fe dderfydd amdano'ch oll yn yr un modd. Adroddodd y ddameg hon. Roedd gan rywun ffigysbren wedi ei blannu yn ei wynllan. Daeth i chwilio am ffrwyth arno, ac ni chafodd ddim. Ac meddai wrth y gwynllanydd, ers 3 blynedd bellach roedd wedi bod yn dod i geisio ffrwyth ar y ffigysbren hwn, a heb gael dim. Am hynny, tor ef i lawr. Pam y caiff dynnu maith o'r pridd? Ond atebodd ef, Meistr, gad iddo eleni eto, i mi balu o'i gwmpas a'i o'r teithio. Ac os daw a ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn, ond ide, ce ei dorri i lawr. Dewch i ni weddio gyda'n gilydd. Nefel Dad, ni'n dod at y ti prynawn yma, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am y fraint o gael dod at y ti sy'n dduw mawr ac yn dduw sanctaidd, fel pechaduriaid Dad, ond bod ni'n cael dalw di yn dad i ni, am beth wnaeth Crist i ni ar y groes. Dad, fi'n gweddio heno bydde di yn llefaru, bydde di yn siarad wrth i dy air di gael ei esbonio, bydde di yn siarad trwy dy was di Rhodri heno. Fi'n gweddio bydde pob un ohonom ni, o'r iengaf i'r hynaf, Dad, yn profi ti yn siarad â ni, yn profi dy ysbryd glân di, Dad, yn argyhoeddi ni o bethau mawr, bethau ni methu ei dirnad yn naturiol. Fel ydyn ni, Dad, bydde di ar waith ac yn siarad un calon yn ei heno. Arglwydd, fi'n gweddio am weddill yr wythnos yma, diolch am y cyfleoedd sydd wedi bod i gryfhau undod rhwng holl eglwysi yn plan a lawr i'n gwlad ni, Dad. Ac fi'n gweddio bydde di yn cryfhau yr undod yna. Bydde di yn parhau fendithio cymdeithas saint yn y Cynhadledd wrth i ni ddod at ddiwedd yr wythnos nawr. Arglwydd, fi'n gweddio bydde di yn derbyn ein mawl anaddoliad ni, Dad. Rwy ti yn deilwng o arglwydd, o'n holl mawl. Ti sy'n heiddi yr anrhydedd, a'r mawl, a'r nerth, a'r gallu, beth bythoedd. Felly derbyn ein clod a'n mawl ni. Diolch i ti am warchod dros ni trwy gydol yr wythnos. Diolch i ti am holl waith y mudiad dros yr haf yma, cannoedd y blant sydd wedi bod ar wersylloedd, a'r gwaith yn yr eisteddfod, a'r cannoedd sydd wedi clywed yno hefyd, Dad. Fi'n gweddio bydde di yn dod â ffrwyth i'r gwaith. Bydde di yn argyhoeddi y neidiau colledig ac yn dod â nhw at yr arglwydd Iesu Grist. A Dad, fi'n gweddio bydde di hyd yn oed yn gwneud hynny heno. Bydde ni yn clywed am rai sydd wedi troi, am rai sydd wedi cael eu hachub. Dad, bendithiad air di'n cael o'n ni. Cliw ni nawr am bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr Iesu Grist. Yn gweddio yn oll yn ei enw e. Amen. Nawn ni canu ein ail emyn. Ef am deil yn dyn. Oedd Dewi yn cyfeirio bod yma jyst am y reality. Mae gymaint ohono ni. Gymaint ohono chi sy'n yma yn presennol mae heno. Y struggles, pethau dyn ni'n wynebu yn ein bywydau ni. Mae'r geiriau hyfryd, mae'r emyn hyfryd yma. Ef am deil yn dyn. Pan rwy'n ofni colli ffydd Crist, fe'm deil yn dyn. Pan ddaw'r timtiwr trech liw ddydd, ef am deil yn dyn. Dal fy ngafal, fydrai fyth, ar fy nhrys daeth. Am mae oer yw'r cariad i, rhaid iddo fod dal nal yn dyn. Ef am deil yn dyn, ef am deil yn dyn. Fy ngwaredwr, ef am car, ef am deil yn dyn.
Wel, nos Iau bawb. Mae'n hyfryd cael bod yma hefo chi. Diolch fawr iawn i Ben am ei arweiniad. Nid yn unig heno, ond trwy'r wsnos. A diolch hefyd i bawb arall sydd wedi bod mor weithgar wrthi yn trefnu. Diolch i Dewi am y gair cyfoethog i ni yn ystod y boreia. Da ni wedi cael gwledd, rhai ohono ni sydd wedi bod yma. Gwledd o wrando ar yr Efengyl. Y newyddion da am pwy ydy Iesu Grist a be mae o wedi wneud trwy farwolaeth aberthol, trwy atgyfodiad. A'n gweddi ni, dwi'n siŵr, ydy bod ni yn gweld ymatab i'r newyddion da sydd wedi cael i gyhoeddi yn ystod yr wythnos yma. Ond tybod, sut ydy'ch perthynas chi hefo newyddion drwg? Achos mae ystadegau diweddar yn nodi ar gyfartaledd bod oedolion ym Mhrydain yn treulio 61 o funudau bob dydd yn gwrando neu'n darllen y newyddion. Ac ar y cyfan newyddion drwg ydy hwnnw yn mynd i fod ynddo. Wan, ella bod y ffurf o lle ydyn ni yn cael, neu y cyfrwng o lle ydyn ni'n cael y newyddion yn mynd i fod yn wahanol yn dibynnu ar eich oed chi. Felly y criw iau. Criw iau, swn i'n tybio bod chi yn ôl yr ystadegau yn cael eich newyddion trwy'r gwefannau cymdeithasol. 75% ohonoch chi os ydych chi rhwng 18 a 24. Os ydych chi drost 70, mwy atebyg ydych chi'n cael eich newyddion trwy ffyrdd mwy traddodiadol, radio, teledu neu bapura newydd. Ond mae newyddion o'n cwmpas ni trwy'r amser yn dydi. Be sy'n digwydd yn y byd? Yr erchylltera mae pobl ymhell ac agos yn ei profi. Ydy o'n cael effaith arna chi? Neu ydych chi'n ymwybodol bod yna effaith pan ydych chi'n clywed am yr hyn sydd yn digwydd, neu os yna gymaint o newyddion drwg, nes na'r duedd ydy bod o ddim yn cael effaith. Bod ni'n gallu brysio drosto fo at y peth nesaf. Y rheswm pam dwi yn sôn am newyddion a newyddion drwg yn benodol, ydy dyna ydy cyd-destun, y cefndir, y darlleniad glwson ni yn gynharach. Os da chi'n meddwl amdano fo, mae yna bobl yn dod at yr arglwydd Iesu ac yn gofyn cwestiwn iddo fo am y newyddion drwg cyfredol. Ar gychwyn pennod 13. Daeth rhywrai am mynegu iddo am y Galileaid y cymysgodd Peilat ei gwaed a'i hebyrth. Felly mae yna gyflafan wedi digwydd yn ystod y cyfnod yma, a mae yna rhywun yn dod at Iesu ac yn gofyn, be sgyn ti ddeud am hyn? Mae'r Galileaid yma wedi cael ei lladd gan luoedd Peilat tra oedden nhw yn aberthu, yn y deml mwy na thebyg. Talk of the town. Dyna fysa pobl yn ei drafod, ac maen nhw'n ceisio atab gan Iesu. Ac yn ymatab Iesu i hyn,
da ni'n gweld I gonsern o I fynd yn ddyfnach na dim ond rhoi sylwadau ar beth sy'n digwydd yn y byd. Angweddi fi ydy, wrth I ni fynd trwy yr adran a ddarllenwyd, wrth I ni ystyried geiriau difrifol iawn yr arglwydd Iesu, y bydd o'n helpu ni ystyried sut ydym ni'n ymateb I newyddion da'r Efengyl, ond sut ydym ni'n ymateb I ddioddefaint ag anghenion yn y byd o'n cwmpas, sut mae'r Efengyl yn ffitio I mewn hefo hyn oll. Cyn penod 13, yr hyn sydd wedi bod yn digwydd ydy bod Iesu wedi bod yn siarad hefo'r tyrfaoedd ac yn siarad yn benodol am ddehongli'r amseroedd a barnu beth sydd yn iawn. Ac felly mae'r cwestiwn ar gychwyn penod 13 yn ffitio yn dydy. Ond fel sy'n digwydd mor aml, beth sy'n digwydd ydy bod Iesu wrth ymateb I gwestiwn yn troi y peth ben I weirad. O'r cwestiwn pam wnaeth hyn ddigwydd I beth mae hyn yn ei olygu I ti. Ac felly, mi fyddwn ni yn edrych I ddechrau heno yma ar y ffaith bod Iesu yn dysgu ynglyn â pechod a'i ganlyniadau. Pechod a'i ganlyniadau. Mae Iesu yn aml yn dydy, yn atab cwestiwn gan ofyn cwestiwn arall. A mae rhywun yn pendroni yn meddwl, sut oedd y bobl nath ofyn y cwestiwn dechreuol yn teimlo? Achos pan dwi'n cael sgwrs efo rhywun ac yn gofyn cwestiwn, a bod nhw'n gofyn cwestiwn yn ôl, fy nhuedd I fysa bod yn eitha rhwystredig yn dweud, wel, atab y cwestiwn. Ond dydy'r arglwydd Iesu ddim yn chwarae gema na di. Mae'r arglwydd Iesu yn adnabod ni fel dynoliaeth. Ac yn ni ymwneud o a gwahanol bobl, mae'r arglwydd Iesu, da chi'n sylwi, yn mynd yn llawer dyfnach na dim ond rhoi gwybodaeth I bobl sydd yn gofyn ganddo fo. Hyd yn oed os ydyn nhw'n gwestiynau diwynyddol. Mae'r arglwydd Iesu yn treiddio I ddelio hefo calon y bobl sydd yn gofyn y cwestiwn hwnnw. Chi'n cofio am y dyn ifanc cyfoethog yn dod I ofyn cwestiwn diwynyddol, ond mae o'n gadael yn drist oherwydd mae atab Iesu yn ei lorio fo, yn delio hefo'r eilyn sydd ganddo fo, mae'n ddrwg yn ei. Ond wrth Iesu ymatab i'r cwestiwn yma am yr gyflafan sydd wedi digwydd, lle oedd Pilat wedi lladd pobl oedd yn addoli Duw, dwi'n ama bod yna wers bwysig I chi a finna yn y fama. Gwers bwysig ynglyn â sut ydyn ni yn ymateb I faterion cyfoes. Sut ydyn ni yn ymateb I be mae pawb arall yn siarad amdano fo yn cyfnod ni. Mae Iesu yn dangos nad os gynno fo ddiddordeb neidio ar y bandwagon, ac yn benodol mae o'n ofalus iawn os oes na rhyw fath o raniad neu dadl yn y cefndir, yn aml iawn welwch chi Iesu yn ofalus nad ydy o'n neidio mewn ac yn dewis naill ochr neu'r llall. Yn hytrach mae o'n treiddio I beth sydd yn digwydd go iawn. A'r awgrym, wrth gwrs, yn y cwestiwn yma, ydy bod na feddylfryd a chydig bach o fi'n gwleidyddol i'r cwestiwn. Tybed o'n I doedd y bobl yn gofyn cwestiwn ia ynglyn â dioddefaint, ond yn fwy bod nhw bron yn profocio Iesu I ddeud rhywbeth yn erbyn Pilat. Yn profocio fo I ddeud, rwan ta, yr ymerodraeth yma, come on, ti'n rabi pwysig, pa ochr wyt ti'n glanio? Wyt ti hefo ni, wyt ti'n enherbyn ni? A di Iesu ddim yn cymryd yr abwyd o gwbl na di. Achos mae o'n gweld bod na fatar dyfnach yma na pa blaid mewn dadl yma rhywun yn perthyn. A mae hwnna'n wers bwysig I chi a fi. Dydw I ddim yn deud peidiwch â cymryd sylw o faterion cyfoes, ddim o gwbl. Be dwi'n ddeud ydy, os oes na bobl yn trio'ch perswadio chi ymuno hefo'u hachos nhw, neu cytuno hefo'u dadl nhw, cofiwch bod gynno ni deyrnas dduw, bod gynno ni werthoedd gwahanol i'r byd, ac felly mae'n gwbl briodol I ni ymwneud, ond mae gynno ni ymwneud ar lefel wahanol. A hyd yn oed pan da ni'n delio hefo pobl sydd yn anghytuno hefo ni ar bwynt o newyddion neu ar bwynt o wleidyddiaeth,
mi da ni'n ymwneud â meidrolion. Mi da ni'n ymwneud â phobl sy'n debyg iawn i chi a fi, yn bechadurus, yn ddryslyd, yn anghennus, a be da ni ddim eisiau wneud ydy ennill dadl hefo nhw. A llwyddo i gael one-up ar y pwynt maen nhw'n gofyn cwestiwn lle da ni ddim wedi dangos Crist iddyn nhw. Lle da ni ddim wedi gofalu am anghenion y person yna yn gyflawn. Dyna mae'r arglwydd Iesu'n ei wneud. Mae o yn ymatab i beth sydd yn digwydd yn y byd, wrth gwrs i fod o. Fo ei hun sydd yn cynnig yr ail drychineb yn wrth iddo fo atab, mae o'n sôn yn adnod 4, be am y deunaw hynny a syrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam a'i lladd, a dychwyn tybio fod yr rhain yn waith troseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem. Mae o'n defnyddio darn arall o newyddion drwg i wneud i bwynt sy'n deud o be amdani nhw. Os da chi'n poeni beth sy'n digwydd efo'r Galileaid, a Pilat ar y merodraeth ac allan trio'n rhwydo fi'n fanna, be am yr hyn digwyddodd yn Jerusalem? Da chi wedi meddwl am hyn? Ydych chi wedi meddwl go iawn am y cwestiwn ydych chi yn ei ofyn? Achos yn ei hanfod, be mae Iesu am i'r bobl yma sydd yn ei holi fo fod yn ymwybodol ohono fo, ydy'r ffaith bod na gysylltiad rhwng pechod a dioddefaint. Ond nid y cysylltiad maen nhw yn tybio sydd yna. Yr awgrym cry yn yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei ddeud ydy bod y bobl yma'n tybio os oes na rhywun wedi profi dioddefaint ofnadwy, mae rhaid i bod nhw'n bechaduriaid ofnadwy. A mae'r arglwydd Iesu'n atab yn glir yn dydy. Oedden nhw'n bechaduriaid gwaith na'r holl Galileaid eraill am iddynt ddioddef hyn? Nac oeddent. Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edifarhewch, fe dderfydd amdanoch oll yn yr un modd. Mae'r arglwydd Iesu yn fama yn cadarnhau dysgeidiaeth feiblaidd yn dydy. Hynny ydy, mae yna gyswllt rhwng pechod a dioddefaint. Mae o'n gyswllt cyffredinol. Ac mi o'na grybwyll chydig y bora yma pan oedden ni'n sôn am y gyfraith yn y 5 llyfr, a Deuteronomium 28 yn sôn am fendithion i fuddod a melltithion anufuddod, lle mae'r arglwydd yn rhybuddio o grwydro, o anufuddhau, mi fyddwch chi'n profi dioddefaint. Ond be mae Iesu'n dweud ydy, allwch chi ddim gwneud y cyswllt yna yn gwbl gyflawn ac uniongyrchol bob tro. Felly pawb sydd yn dioddef, mae rhaid bod nhw'n bechaduriaid gwaith. Na. Ac wrth gwrs mae llyfr Job yn cadarnhau yr un peth. Ac ar ôl atab y cwestiwn hwnnw, mae o'n troi y cwestiwn atyn nhw. Felly, os ydych chi wedi gwneud cam syniad efo'r cysylltiad rhwng dioddefaint a phechod yn gwbl uniongyrchol, fel bod o'n garantid, y gall bod na gyswllt yna, be amdanach chi felly? Be amdanach chi? Os nad ydych chi yn edifarhau, mae'r un dinistyr brawychus yn mynd i ddod i chran chi. So beth ydych chi wedi dod ar draws meddylfryd tebyg? Bod pobl yn heiddi be maen nhw'n gael. Mae o'n feddylfryd yn gyffredin iawn yn y byd, yn dydy. Karma, neu, ydych chi'n clywed pobl yn dweud, he deserved that. Ond fel Cristnogion, mae angen i ni fod yn ofalus iawn. Lle mae trigaredd? Mae'n debyg bod na stori unwaith, dwi'n gobeithio bod sy'n wir, ond nes i ddim gallu gwneud y gwaith ymchwil i sicrhau hynny, ond stori oedd hi am y bardd John Milton. A mae'n debyg pan oedd o yn hŷn ac yn fethedig, mi oedd o wedi colli i olwg oedd o'n ddall. A mi gafodd o ymweliad John Milton gan y brenin Charles yr Ail. Wrth gwrs, Charles yr Ail yn fab i Charles y Cynta. Charles y Cynta gafodd i ddienyddio.
Ac mi oedd John Milton yn un o'r bobl wedi cefnogi dienyddio Charles y cyntaf. Mae'n debyg bod y brenin Charles yr ail wedi mynd at John Milton tra oedd o'n ddall a deud, mae'r ffaith bod chdi'n ddall yn farn gan Dduw am dy fod ti wedi gweithredu yn erbyn fy nhad. Ac yn ôl y sôn, mi ymatebodd John Milton gan ddeud, os ydw i wedi colli ngolwg oherwydd barn Dduw, be wyt ti'n feddwl am dy dad gollodd i ben? Angen i ni fod yn ofalus iawn iawn. Ond mae yna gwestiwn yn does ynglyn â sut ydyn ni'n ymatab i ddioddefaint. Ac mae'n hawdd i ni gael agweddau sydd yn nid yn ymatab, ond yn ymatab fel petai ni ddim wedi sylweddoli bod dioddefaint yn dod i ran hyd yn oed y Cristion. Mi oedd Dewi yn sôn bore yma sut yma profedigaethau yn gallu dod i'n rhannu, ond yn ysgrythurol bod dioddefaint hyd yn oed yn gyfla i ni nod i nabod mwy o drigaredd yr arglwydd. Yn gyfla i ni dyfu mewn sancteiddrwydd wrth i ni weld pa mae breintiau dynol yn mynd yn ddim yn yn golwg ni, bod poen corfforol yn cynyddu, mae cariad a'r diogelwch yna yng Nghrist yn gymaint yn fwy gwerthfawr i ni. Ond y cysylltiad mae Iesu yn ei wneud, wrth gwrs, ydy y cyswllt rhwng bod yn bechadur a'r dioddefaint yr ydyn ni'n ei heiddi. Ac mae hwnnw i weld trwy'r Beibl yn dydi. Yn egwyddor, yr ydyn ni'n gweld yr apostol Paul yn ei grisialu fo yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid yn y 6 benod. Mi fyddwch chi'n gyfarwydd ar geiriau, y mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Ond rhoi yn rhad y mae Duw, rhoi bywyd tragwyddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Ac yn y geiriau yma, be mae yr arglwydd Iesu'n egluro ydy, os nad ydyn ni yn edifarhau, yna dinistyr ddaw i'n rhannu. Dinistyr anisgwyl fel y Galileaid, fel y bobl disgynodd y tŵr arnyn nhw, ond nid marwolaeth gorfforol, marwolaeth dragwyddol, a wynebu barn Duw yn uffen. Dyna ydy'r canlyniad naturiol gwrthod gair y bywyd, gwrthod troi at yr unig un a throi maddeuant a chymod i ni a gobaith am fywyd yn hytrach na derbyn yn heiddiant. Felly mae Iesu yn egluro wrth y bobl yma am y perygl maen nhw ynddo fo, oherwydd pechod a'i ganlyniadau. Ac yna, mi ydyn ni'n gweld ar ôl iddo fo sôn am bechod a'i ganlyniadau, mi ydyn ni yn gweld rhybudd a galwad ddifrifol gan Iesu yn sgil y cyflwr hwnnw, cyflwr yr ydyn ni gyd yn mynd i fod ynddo fo oherwydd y natur bechadurus ni. Os nad ydyn ni'n edifarhau, mi fyddwn ni'n golledig, mi fyddwn ni'n wynebu dinistyr tragwyddol. Mae'n rybudd, ond hefyd yn alwad yn dydi. Os na newch chi rhywbeth, os na ymatebwch chi, dyma fydd yn digwydd. Di o'n synnu chi y geiriau yma gan yr arglwydd Iesu? Achos da ni'n meddwl, da ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu fel un addfwyn a gostyngedig yn dydyn. Ac o'n i ddylia rhywun sydd dim ond yn addfwyn a gostyngedig fod yn deud pethau cadarnhaol trwy'r amser? Na. Mae addfwynder, gostyngeidrwydd a chariad yr arglwydd Iesu yn golygu i fod yn mynd i ofalu amdano ni, i fod o'n mynd i gyflwyno'r gwirionedd, hyd yn oed os ydy'r gwirionedd hwnnw yn gwneud ni'n anghyffyrddus. Ac mae y geiriau yma yn sobri ni'n dydy, yn hysgwyd ni, neu mi ddylia fo, yn sicr. Ac bod yn diwylliant ni yn gynyddol yn annog bod yn gadarnhaol, mae rhaid i ni fel Cristnogion ddeud, ond mae bod yn gadarnhaol i ni yn gorfod dod o'r gair, yn gorfod bod yn seiliedig ar wirionedd gair Duw, a Iesu ydy, nath yr ieuenctid anghofio hwn, mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd.
Fo ydy'r gwirionedd. Ac felly pan mae'r arglwydd Iesu'n deud pethau, diolch ots pa mor anghyffyrddus mae'n gwneud i ni deimlo, mi ddosan ni fyfyrio'n ddwys. A da ni'n cytuno fo hynny mewn sefyllfaoedd yn yn bywyda o ddydd i ddydd, yn dydyn? Os da chi'n mynd at feddyg, a mae gen y meddyg newyddion drwg i chi, da chi eisiau'r meddyg ddweud y gwir oherwydd dyna sy'n mynd i arwain at y driniaeth gywir. Alla i ddim dychmygu dim byd gwaith na meddyg yn gwrthod deud beth sy'n bod yna chi, pa mae o'n gwybod bod yna driniaeth hefyd. A na dim ond wrth i chi wybod beth eich cyflwr chi, yr ydych chi yn mynd i ddeud, ia, dwi'n mynd i gymryd y driniaeth sydd yn mynd i'n iachau. Felly mae yn ysbrydol arna ni ynddo. Da ni'n farw yn yn camwedda, a mi fyddwn ni'n wynebu marwolaeth dragwyddol, ond mae Iesu'n deud, os nad ydi fa'r hewch. Ac mae yna alwad yn y geiriau yna, yn does. Oedd Dewi yn dyfynnu Thomas Charles bore yma, a dwi'n hoff iawn o unrhyw dyfyniad Thomas Charles, a maen nhw'n tueddu fod yn gofiadwy. Ond mae hyfforddwr Thomas Charles, cwestiwn 159, os ydych chi'n gyfarwydd ag o, yn gofyn cwestiwn fel hyn. A fydd unrhyw un yn gadwedig heb wir edifeirwch am bechod? Ac mae'n atab yn gryno iawn, na fydd. Ac yna'n dyfynnu yn hadnodau ni heno. Lyc 13, adnod 5. Nac oeddent meddaf wrthych, eto os nad ydi fa'r hewch, fe dderfydd amdano'ch holl yn yr un modd. Y cwestiwn allweddol felly ydy, be ydy edifeirwch? Os ydym ni'n gweld be ydy canlyniadau yn pechod ni, marwolaeth dragwyddol yn y pen draw, a bod Iesu'n deud, os nad ydych chi'n edifarhau, mae pawb sydd â chlustiau wrando mynd i ofyn, wel, be ydy'r edifarhau yma? Be mae edifeirwch yn ei olygu mewn gwirionedd, achos mae hwnna'n mynd i fod yn allweddol yn dydy. Ac mae edifeirwch yn thema cyson yn dydy. Trwy y Testament Newydd, wrth sôn am sut yma rhywun yn ymatab ar ôl clywed y newyddion da am yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud. Un darlun Hen Testament sydd yn defnyddiol, dwi'n meddwl. Un darlun Hen Testament o bechod, neu'n cyflwr ni o fod yn falch fel pobl, ydy'r disgrifiad yn bod ni'n wargaled, yn stiff-necked. A mae o'n cael ei ddefnyddio yn aml iawn yn yr Hen Testament, lle mae pobl dduw yn wargaled, yn gwrthod gwrando ar ei airo, yn mynnu mynd i ffyrdd ei hunin, ac oherwydd yn ennyn dicter yr arglwydd. Ond meddyliwch am munud am y disgrifiad yna o fod yn stiff-necked neu'n wargaled. A meddwl amdano fo mewn cyd-destun ychen neu geffyl, yn tynnu rhywbeth aradur gan amla. A mae bod yn stiff-necked, yn wargaled, yn golygu bod yr anifal yna yn gwrthod ymateb i'r un sydd yn trio i arwain yr anifal yn dydy. A mae'r bod yn stiff-necked yna yn broblam enfawr. Yn broblam i'r anifal, achos mae'r anifal yn mynd i fynd y ffordd anghywir. Sydd yn ei wneud o'n anifal diwerth i'w berchenog, ac yn waeth byth yn anifal peryglus iawn. Achos os nad ys modd i reoli fo, os nad ydy o'n gwneud be mae o fod i wneud, y tebygrwydd ydy gwneud o fynd i bob man a chreu difrod ym mhob man. Dyna chi ddarlun o'n pechod ni. Mae rhaid i fi wneud be dwi eisiau wneud. Dwi'n mynd i ddilyn fy ffordd fy hun. Dwi'n mynd i fod yn set yn fy ffordd fy hun o fyw fy mywyd. Felly be ydy edifeirwch? Ydy ymateb i'r lliw. Ymateb i be mae'r arglwydd yn ei ddeud a troi yn unol a gair Duw. Mae'r gair sy'n cael ei ddefnyddio am edifeirwch yn y rhan yma yn gallu cael ei gyfieithu i olygu newid meddwl neu troi. Troi ar ychinion holl ffordd rownd. Felly'n hytrach na bod chi'n byw yn ffordd pechod, bod chi'n gwneud about turn ac yn troi i'r cyfeiriad arall, yn trystio yn yr arglwydd. Ac fel rhain o'r newid meddwl neu newid calon yna, mae yna dristwch, mae yna awar am yn pechod yn hyn.
Mae hwnna'n rhan o'r edifeirwch. Lle ydych chi'n gweld eich cyflwr mewn goleuni newydd. Yn gweld pa mor ffiaidd ydy'ch pechod chi a ydych chi wrth edifarhau am droi ac yn gwneud hynny mewn ffydd yn trystio yn yr arglwydd Iesu, yn ei ddarpariaeth gyflawn o ar yn rhan ni. A mae edifeirwch yn, os liciwch chi, ochr arall y geiniog i ffydd. Dyn nhw ddim yn union rhan un fath, ond maen nhw yn agos iawn iawn. Maen nhw'n bar da hefo'i gilydd. Achos mae gwir ffydd yn mynd i fod yn ffydd edifeiriol. A mae gwir edifeiriwch yn mynd i fod yn edifeirwch llawn ffydd. Yn troi ni at yr arglwydd Iesu Grist, yn ymddiried yno fo, a mae Cyffes Westminster yn deud bod gwir edifeirwch hefo amgyffrediad o drigaredd Duw yng Nghrist. Felly nid troi o un ffordd i ffordd arall lle ydych chi'n gwybod lle ydych chi'n mynd, ond troi at yr arglwydd Iesu. Mae Tim Keller efo y term bach handi o'n i'n ffeindio i ddisgrifio edifeirwch. Dwi ar hyn o bryd yn darllen defosiynau dyddiol Tim Keller yn mynd trwy lyfr y Diarhebion. Ac mae o'n disgrifio edifeirwch fel ultimate teachability. Dyma'r dyfyniad o'i gyfrol o ar y Diarhebion. At the most fundamental level, it is only through repentance, the ultimate teachability, that we can be saved at all. To humble yourself in repentance and believe in Jesus as Saviour brings you the ultimate honour and glory, the eternal love of God. Dach chi di edifarhau? Dach chi di gweld cyflwr eich bywyd chi? Dach chi wedi gallu cydnabod eich bod chi'n bechadur, bod na bechoda yn eich bywyd chi a'i bod nhw'n broblam. Achos heb edifeirwch, heb gydnabod hynny, maen nhw'n mynd i fod y broblam farwol honno sydd yn arwain chi i ddinistyr. Ond mae'r arglwydd Iesu yn y gair yma yn datgan yn glir, ond os newch chi edifarhau, nid dyna fydd eich tynged chi. Os newch chi edifarhau, mae o'n edifeirwch i fywyd yn hytrach na marwolaeth dragwyddol. Wrth i'r Efengyl ledaenu ac iddi hi fynd at y cenhedloedd, mae Pedr yn mynd yn ôl i Jerusalem ac yn adrodd yn llawen iawn beth sydd wedi digwydd, bod yna genhedloedd bellach yn credu'r Efengyl. A dyma grynodeb o'r ymatab yn Jerusalem yn Actau 11, adnod 18, wrth glywed y newyddion da yma. Ac wedi iddynt glywed hyn, fe dawsant, y Cristnogion yn Jerusalem, fe dawsant a gogoneddu Duw gan ddweud. Felly, rhoddodd Duw i'r cenhedloedd hefyd yr edifeirwch a rydd fywyd. Os da ni angen ymatab i'n cyflwr ni, y cyflwr yna o fod yn styfnig yn war galed, os ydy'r arglwydd Iesu yn deud, os na newch chi dyma fydd y canlyniadau, be sydd yn dal ni nôl? Ydyn ni'n meddwl bod gynnon ni fwy amser i wneud yn penderfyniad? Ydyn ni'n meddwl bod pobl sydd yn sôn am bechod mewn terma difrifol yn gorneiti? Yr arglwydd Iesu sydd yn siarad yma. Mae o yn deud yr hyn sydd yn wir wrthyn ni fo ydy'r gwirionedd. Mae angen i ni ymateb ar fyrder i alwad yr Efengyl. Mae angen i ni ymateb ar y fyrder pan mae'r ysbryd yn argyhoeddi ni o bechod. Dydy o ddim yn rhywbeth allwn ni ddelio ar yn pen yn hun, os felly pam oedd rhaid i fab Duw fynd i'r groes. Mae hon yn neges i'r anghredinwyr yn sicr. Trowch o'ch pechod mewn edifeirwch. Trowch at Grist i gael bywyd a maddeuant. Ond mae hi'n neges i'r Cristion hefyd yn dydy.
Achos mae'r patrwm yma o edifarhau yn batrwm bywyd, fel y dydodd Martin Luther yn ei ddadl gyntaf o 95. Pan ddywedodd ein harglwydd am gwaredwr edifarhewch, gan ddyfynu Mathew 4:17, roedd am i holl fywyd y Cristion fod yn un o edifarhau. Ac felly pan dwi'n gofyn ydych chi yn edifarhau am eich pechod, dwi'n gofyn hynna i fi'n hun. Ac mae o'n rhywbeth y dyliwn ni ystyried bob dydd, achos os nad os na edifeirwch, mae yna gwestiwn mawr ynglyn â ydw i wedi nabod Crist o gwbl? Ydw i wedi cymryd gair Duw o ddifri os na waith gras yn fy mywyd i? Achos dyma sut mae'r arglwydd yn galw, yn argyhoeddi trwy ysbryd ac yn cymell ni i droi wrth edifarhau. A dyna pam bod yn emyna ni yn llawn o'r galwadau tair yna i ni droi. Ac nid troi rhywbryd yn y dyfodol, ond troi mewn edifeirwch yn awr, os da chi o Aberystwyth i lawr, neu rwan os da chi o Aberystwyth i fyny. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, y mofyn am y noddfa fel yr wyt. I tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt. Gan hynny, tyrd yn brydlon rwan fel yr wyt. Felly, da ni wedi gweld o ymatab yr arglwydd Iesu bod o'n sôn am bechod a'i ganlyniadau trychinebus, bod ni'n gweld rhybudd a galwad ddifrifol gan yr arglwydd Iesu. A petai ni wedi gorffan y darlleniad yn adnod 5, dyna fo ynde, galwad i edifeirwch. Ond yn syth ar ôl yr ymwneud yna ar ddechrau pennod 13 lyc, da ni yn ffeindio bod na ddameg fer gan yr arglwydd Iesu. Dameg y ffigysbren ddiffrwyth. A dwi'n meddwl bod rhaid y ddameg yma yn syth ar ôl y sgwrs lle mae Iesu'n deud edifarhewch neu dderfydd amdanoch, yn rhoi cyfoeth i ni o pwy ydy'r arglwydd Iesu a sut mae'r arglwydd trwy'r Efengyl yn pwyso arna ni i ymateb i pwy ydy o a be mae o di wneud trwy fab. Achos be da ni'n weld yn y ddameg ydy darlun prydferth iawn iawn o amynedd Duw ynddo. A gallai bod yna rhain chi yma yn dweud, wel darnal Iwan Rhodri, os ti'n mynd i siarad am amynedd, ti'n newydd ddeud am hynny dewch yn brydlon. Di hynna yn swnio fel bod o'n mynd efo'i gilydd. Ella bod o ddim yn o ni, fel pobl feidrol diamynedd, ond mae o yn yr arglwydd, mae o wedi priodi yn hyfryd yn yr arglwydd yn dydy. Y gwir ydy pan ydyn ni'n tueddu i feddwl am amynedd mewn ffordd ddynol, mi allwn ni weld o fel rhyw fath o beth negyddol, bod o'n wendid bod rhywun yn rhy amyneddgar. Bod o'n hyd yn oed yn esgeilistod, nad ydy rhywun wedi gwneud rhywbeth y dyliau nhw'n wneud, a bod o bron yn cael ei esgusodi fel, o ie, amyneddgar ydyn nhw. Meddyliwch enghraifft am y sôn sydd wedi bod yn ddiweddar am y cyflwr trist mae Rygbi Cymru yn efo. A gymaint o bobl sydd wedi bod yn rhoi i sylwadau ac yn dweud, lle mae Undeb Rygbi Cymru? Lle mae nhw? Da ni'n disgwyl cynllun be sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Dio dal ddim wedi dod, mae wedi dod wsos yma, ond mae rhaid bod nhw'n gwneud eu gwaith yn iawn. Dyna mae mynedd. Doedd na ddim unrhyw fath o gydnabod o ella bod y pethau yma'n cymryd dipyn o amser. Disgwyl, rhywbeth in action yn gorfod bod yn beth drwg. Ond mae amynedd Duw yn rinwedd godidog. Ac mae amynedd Duw ddim yn rhywbeth i ni edrach arno fo a dweud, o, mae'n iawn sy'n angen i mi wneud dim byd rwan. Mae amynedd Duw ochr yn ochr ar alwad ddifrifol honno i edifarhau yn dangos i ni pam y dylia ni edifarhau yn awr rwan. Yn union oherwydd bod Duw wedi dangos y fath amynedd tuag ato ni bechaduriaid sydd yn heiddi dim byd.
Yn yr amynedd hwnnw, yr ydym ni wedi gweld bod Duw wedi anfon I fab yn yr amser priodol I ddod yn waredwr. Chi'n cofio yr adnodau hyfryd yna yn Rhufeiniaid penod 5. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiymadferth wedi marw dros yr anniwiol. Go brin y bydd neb yn marw dros un cyfiawn, efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr I farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Be da ni'n weld yn nameg y ffugysbren ddiffrwyth? O, da ni'n cael darlun o fyd garddio, a da ni'n gweld be fysa ni'n disgwyl I arddwr ddeud. Dwi wedi planhigyn yn disgwyl ffrwyth, dwi wedi disgwyl ddigon, 3 blynedd, sydd yn hen ddigon I ddisgwyl bod na ffrwyth yn dangos I hun, does na ddim byd wedi dod i'r amlwg, ac o'r herwydd, y cam call ydy torri planhigyn hwnnw I lawr. Ynde, fysa ni gyd yn cydnabod bod hwnnw'n gwneud synwyr. Ond atebodd adnod 8, Meistr, gad iddo eleni eto I mi balu o'i gwmpas a'i wrteithio. Rhywbeth ddim yn gweithio, rhywbeth wedi mynd yn groes i'r disgwyl, a da chi'n meddwl, beth sydd ti cefnu hyn? Y genedl? Bod Duw wedi plannu gwynwydd neu ffugysbren yn disgwyl cael ffrwyth da ohoni a dim byd yn dod? A be mae'r arglwydd yn ei wneud? Mae o'n anfon I fab. Mae o'n dangos yn yr amser priodol, lle mae I bobl o'n meddwl bod o'n anghofio, na, amynedd mae o'n I ddangos, mae o'n anfon I unig fab I fod yn waredwr. Ac felly I Israel, dyfodiad yr arglwydd Iesu oedd y cyfle ola, yr ymgorfforiad o amynedd Duw. A mae o'n hyfryd dydy gweld, ond atebodd Meistr, gad iddo eleni eto I mi balu o'i gwmpas a'i wrteithio. Dydy'r planhigyn yma ddim yn haeddu cael mwy o wrtaith a mwy o dendio, achos I bob garddwr arall, fysa nhw'n dweud yma hyn, was do amser I, mae gennau bethau eraill I gwneud. Chi'n gweld y fanna, lle da ni yn gweld yn Iesu Grist, sut mae gras a thrigaredd yn dod I ni. Da ni'n haeddu dim byd. Da ni'n haeddu mwy o gariad, mwy o ras. Da ni'n haeddu maddeiant gan Dduw, ond yng Nghrist dyna be mae o'n neud ynddo. Rhoed mwy I ni na gyda ni'n haeddu. Yn yn gwarchod ni o'r hyn da ni'n haeddu trwy drigaredd, ac yng Nghrist yn rhoi I ni drysor di ben draw I gariad, I gyfiawnder fel clwson ni ddoe. Y cofleidio na sydd yn mabwysiadu ni bechaduriaid yn y natur, fel plant anwyl iddo fo am byth. Ac os mae dyfodiad Iesu Grist oedd y cyfle ola I Israel, da ni yn byw yn y dyddiau ola. Dyfodiad Iesu Grist ydy y cyfle ola I chi a fi hefyd. Does am gwaredwr arall I ddod. Does na ddim ffordd arall I gael ei hagor I ni fynd at y tad. Iesu ydy o. Ac felly wrth I ni fyfyrio ar pwy ydy Iesu Grist ac ar amynedd Duw, da ni eto bron fel petai'r arglwydd yn cadarnhau y neges yna. Felly dowch rwan. Edifarhewch, trowch o'ch llwybr I ddinistr. Pedr yn ei ail lythyr, drydedd benod yn deud fel hyn, ystyriwch amynedd ein harglwydd yn iachawdwriaeth. Yn union fel yr ysgrifennodd ein brawd anwyl Paul atoch, yn ôl y ddoethineb a roddwyd iddo ef. Ar hyn mae Paul wedi ddeud yn Rhufeiniaid 2, adnodau 4 a 5, yn sôn yn fan hyn am yr Iddewon ac yn deud, ai dibris gennyt yw cyfoeth ei diriondeb a'i ymatal a'i amynedd. A fyny di beidio a gweld, mae amcan tiriondeb Duw yw dy ddwyn I edifeirwch.
Ac felly pan da ni'n meddwl am amynedd Duw, da ni'n gweld na amynedd pwrpasol ydi o. Amynedd bwriadol. Nid achos bod i anghofio ei gynllun, nid oherwydd i fod o'n brysur yn gwneud rhywbeth arall neu'n yn esgeiluso ni. Mae'r ffaith bod heddiw yn ddydd iachawdwriaeth, bod gynnon ni eto gyfla i ymatab i'r Efengyl yn dangos bod gan Dduw amynedd pwrpasol yn dymuno i ni ymatab a troi ato fo trwy i fab. Be mae am i weld? Wel, fel y clywson ni bore yma, be mae o'n ddymuno i weld yn ei bobl ydy ffrwyth ynddo. Y ffrwyth yna sydd yn dechrau hefo edifeirwch, y ffrwyth sydd yn dangos i hun wedyn wrth i'w bobl o fyw y bywyd glân yna, o ei fuddod, o ddilyn Crist, o edifarhau ddydd ar ôl dydd a dod yn ôl at y groes, at fuddugoliaeth Crist, at ei gyfiawnder o yn lle ni. Ac y gwir ydy, does na ddim twyllo ar yr arglwydd Dduw. Pan da ni'n gweld galwadau tair arna ni i edifarhau, pan da ni'n gweld amynedd pwrpasol Duw yn dymuno gweld ffrwyth yn bywydau ni, mae o yn gwybod beth sy'n digwydd yn calon ni. Mae o'n gweld cyflwr yn bywydau ni. Does na ddim twyllo ar yr arglwydd. Nes i ddefnyddio'r darlun yma hefo yr ieuenctid wsos dwytha. A cyn gwneud hynny, nes i ofyn pryd gafon nhw i geni. Oedd yn gamgymeriad mawr. Achos nes i sylweddoli, o ran cyfnod o amser, o'n i'n sôn am rhywbeth cyn iddyn nhw gyd gael ei geni. Ond yn 1996, ac rhan fwyaf o'r teenagers, oedden nhw'n mhell i ffwrdd o hynny. Yn 1996, mae'n debyg, mi chwaraeodd y pêl-droediwr gweitha yn hanes y Premier League i bîm Southampton. Googlwch yr hanes ma'n ddigon digri. Enw'r pêl-droediwr yma oedd Ali Dia. Ac mae wedi cael ei arwyddo gan glwb pêl-droed Southampton gan fod na rhywun wedi ffonio y rheolwr yn deud, mae gynnon ni chwip o chwaraewr pêl-droed i chdi. Mae o'n gefndar i chwaraewr pêl-droed gorau'r byd ar y pryd, sef George Weah. Ac ar yr addewid hwnnw, mi gafodd y dyn mae arwyddo. A mi chwaraeodd Ali Dia 53 munud o gêm Premier League i Southampton. Mi ddoth o mlaen fel eilydd, ac oedd o'n chwaraewr pêl-droed mor wael, mi gafodd o i eilyddio ei hun cyn diwedd y gêm. Ac yn ôl geiriau i gyd chwaraewyr o, we thought he'd won the raffle prize pan chwaraeodd o hefo nhw. Oedd o'n meddwl bod o'n mynd i allu twyllo. Ac yn wir, mi lwyddodd yr addewid ar y cyntaf a wrth iddo fo ddechrau, ond y munud y gwelwyd ffrwyth i allu fo i chwarae pêl-droed, mi ddoth y gwirionedd yn gwbl amlwg i bawb. A'r cradur pharodd o ddim llawer mwy i Southampton, a rwan mae o'n stori newyddion i chi ffeindio amdano fo. Sut bynnag da chi'n teimlo am eich bywyd heno? Os ydych chi yma, achos dyma be mae'ch teulu chi'n neud? Os ydych chi yma, achos ydych chi'n meddwl mi ddyliach chi fod yma, mae'r arglwydd yn gwybod. So ddim cuddio. Llwch chi dwyllo pobl eraill, llwch chi hyd yn oed dwyllo chi'ch hun, llwch chi'n dwyllo yr arglwydd sydd yn gweld cyflwr yn calonna ni. Os nad ydych chi wedi edifarhau, os nad ydych chi wedi cydnabod pa mor ffiad ydy eich pechod chi, yna mae'r arglwydd Iesu wedi rhoi rhybudd difrifol. Gwrandwch arno fo. Gwrandwch arno fo a sylweddoli, nid deud rhywbeth mae o wrth siarad. Dydy'r arglwydd Iesu byth yn siarad ar ei gyfer. Mae o yn dymuno gweld chi'n ymateb i'w airo, i'w rybudd o, i'w alwad dair o, i droi o'ch pechod a'i ganlyniadau a troi at y fo. Achos pwy ydy yr arglwydd Iesu? Wel, da ni wedi clywed digon, da ni wedi clywed llawer, o'n i'n drio dweud, yn ystod y boreia. Yr arglwydd Iesu ydy'n pen tywysog
a'n gwaredwr ni. Dyna mae Actau 5:31 yn ddeitha ni. Hwn a ddyrchafodd Duw at ei law dde, yn ben tywysog a gwaredwr. I be? I roi edifeirwch i Israel a maddeiant pechodau. Trowch ato fo. Trowch ato fo rwan. Cydnabyddwch bod chi wedi bod yn styfnig, yn war galed, yn stiff neck. Ond sylweddolwch bod gynnon ni un sy'n barod i ddelio efo ni yn y cyflwr yna. A bod croes Calfaria yn disgleirio pa mor bell mae o'n fodlon mynd mwyn dod â chi o'r llwybr marwol hwnnw sydd yn arwain i ddinistr i lwybr bywyd. Y bywyd mae o wedi brynu chi a'i waed i hun ar y groes. Ac i'r ein ni sydd yma wedi edifarhau, byddwch yn sensitif i waith yr ysbryd. Peidiwch a trio osgoi pethau sydd yn mynd i wneud i chi edifarhau. Trwy edifarhau yr ydyn ni'n tyfu. Trwy edifarhau yr ydyn ni yn dod i werthfawrogi gras a chariad Duw yn fwy byth. Achos wrth edifarhau, da ni'n gorfod cydnabod cyflwr yn calonna ni. Da ni'n gorfod syrthio ar yn bai a deud diolch am y groes, diolch am faddeiant, achos dwi'n gwybod be dwi'n heiddi. Ac wrth i ni fyfyrio am hyn oll, boed iddo fo fod yn symboliad i ni weddio. Symboliad i ni weddio dros ffrindiau aelodau'n teulu sydd ddim eto'n credu. Mae Duw yn amyneddgar. Mae gynnon ni heddiw, mae gynnon ni fory hyd y gwyddon ni. Ond be am i ni weddio a gwneud y mwyaf o'r cyfleoedd sgynnon ni rwan. Yn ymwneud ag eraill bod ni'n rhannu'r efengyl, ond bod ni'n dangos yr efengyl yn y ffordd da ni'n byw yn bywyda hefyd. Bod ni'n byw bywyda sydd yn dwyn ffrwyth i ddangos glendid, i ddangos yn cariad ni tuag at Dduw a chydyn. Da ni'n mynd i orffan yn canu emyn sydd yn crynhoi yr alwad yma. Yr alwad yma i ni edifarhau, yr alwad yma i brofi bywyd mewn un dyn sydd hefyd yn dduw yn yr arglwydd Iesu Grist. Dewch hen ac ieuanc, dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Rhyfedd amynedd Duw ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae'n hwyrhau, da ni'n gwybod sawl diwrnod arall sgynnon ni, ond da ni'n gwybod bod drws trigaredd heddiw heb ei gau. Dewch hen wrth gilwyr trist, at Iesu Grist yn ôl, mae freichiau nawr ar led. Mae'n fech derbyn yn ei gôl. Mae Duw yn rhoddi eto'n hael, drigaredd i droseddwyr gwael. Cyn ni orffen, dwi'n mynd i awgrymu rhywbeth allan sy'n allan o'r trefn arferol.
Ond jyst wrth i ni clywed yr hyn mae Rhodri di rhannu trwy'r air efo ni heno. Jyst yn ymwybodol, ella mae Duw yn siarad efo chi heno. Ella mae Duw yn gwneud rhywbeth ac yn galw chi i eriferhau, i troi ato fo. Mae drws trigaredd heb ei gau heno, fel oeddwn ni'n clywed. Dydw i ddim yn trio manufactio rhywbeth yn fan hyn, ond jyst gofyn yn gyredig. Fel dyn ni'n gadael, mae yna paned ar gael drws nesaf. Jyst fod yn ymwybodol, a jyst fod yn sensitif. Ella mae Duw yn weithio ac yn siarad yn ein plith ni heno. Os mae hwnna'n digwydd i chi, teimloch yn rhydd, jyst i aros lle ydych chi yn ddistaw, a fyddwn ni'n parchu hwnna. Mae paned trwodd yn fan hyn, mewn chydig bach. Yn gofyn y fyndith. Gras, ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddygwyd y chwi oll yr awr hon, a hyd byth. Amen.